Ma olen erinevate asjade turvalisusest siis rääkinud koolides väga paljudes ja mõnega teist ka kindlasti kohtunud. Viimased aasta poolteist kaks olen siis natuke rohkem tegelikult nutiseadmed, seda, kus ma nüüd kadusin. Ja ma saan aru, et ma kaongi vahepeal ära. Et nutiseadmete juurde me jõudsime tegelikult läbi sellise tohutu suure initsiatiivi nagu Nutikaitse 2017, aga sinna me juba hästi korraks jõuame. Me ei tegele tegelikult koolide ja õpilaste ja õpetajatega väga palju. Et täna on sugune mingisugune väga põgus kokkupuude meil sellega. Aga natukene siis sellest probleemist, et millest üldse räägime või kust tegelikult tuleb ja miks see nutiseadmed on eriline, et me oleme tegelikult infotehnoloogia kasutamisest ja sellega seotud ohtudest nagu hästi pikalt rääkinud. Me räägime, et nutiseadmed on mingisuguse mõttes eriline, ma proovin kõigepealt nagu sissejuhatuse teha selleks, et millest see erilisus seisneb. Et kust see probleem alguse saab, et infotehnoloogilised lahendused on olemas olnud, siin see vidin siin on seal 60-70 aastast selline olnud, mõningad ülejäänud näited seal, mis siis on pildistamiseks, muusika mängimiseks, olemas on samuti suhteliselt vanad, helistamiseks ka suhteliselt vana seade siin, eks ole. Et see nende seadmete areng liikus siis kuskile maale edasi ja nad läksid järjest väiksemaks ja mõnusamaks meie jaoks ja ühel hetkel me ütlesime, et nad kõik mahuvad ühte seadmesse. Ja see on see nii-öelda ühtlustamise moment, et siin tekis nendest ajalooliselt tuntud asjadest nagu üks seade, mis on ilmselt kõigile arusaadav, et nii juhtus. Et kõik need asjad läksid nagu kokku. Ja see tegelikult ei lõppenud seal, nüüd juhtub nagu uus asi, eks ole, nüüd samad asjad, mis korraks läksid kokku, lähevad iiali. Et nüüd sama nutiseade on käe, kell, auto, külmkapp, eks ole, kõik nad on nutiseadmed lõpuks. Ja nad ei ole mitte siis kõik asjad seal ühes koos, vaid seal on mingisugune väike funksionaalsus sellest. Et nüüd nad liiguvad jälle hoopis teistpidi laiali, et see maailm selles mõttes muutub ja see nutiseadmete hulk, millest me räägime, on siin lõpus, eks ole, need viimased kaks tulpa. Ja mis siis tähtis on, mis see probleem on? No probleem on selles, et siit sellest alumisest otsast see tarkus ei tulnud nagu kaasa. Et see, kuidas helistada, see on telefonil väga selge, eks ole, nutitelefonidega kõik oskavad helistada, kõik saavad aru, mis sellega kaasneb. Helistamisegi kaasneb suurt midagi muud kui telefoni arve. Et kuidas pilti teha ka kõik oskavad, eks ole, ja see on kõik väga hästi ja see tuli ka kaas, et ma saan sellega pilti teha, missugused omadused piltidel võivad olla, et tuleb fookus panna ja kui palju pikslid sinna peale mahub ja kõik need targad asjad tulid sealt nii-öelda telefoni sisse kaasa, kõik ka turundavad seda. Et lähed poest ostma, siis sulle öeldakse, kui palju pikslid see nii-öelda kaamera teeb parasem. No muusika mängimist ka, eks ole, selle jaoks on siis tohutult lisavidineid, et see muusika oleks sellest parem ja edev. Ja seda ka reklaamitakse, selleks on tohutul hulgal vidinaid teile. Aga seda, et kuidas nutitelefon on arvuti, no seda punkt üks ei turundata, punkt kaks selle jaoks seal ühtegi vidinaid ka väga palju nagu olemas. Et see osa, mis sellest arvuti maailmast on nagu teil teada, et kõik, mis te oskasite teha viiruse tõrjega, paroolide, kõike muu selle kuidagi ei ole nutiseadme maailmas olemas, seda just kui ei võetud kaasa. Ja see on see probleem, et ega mingit muud probleem ei olegi. Et kui te nüüd korraks usuksite, et see nutiseade on üks arvuti, siis võiks kelle loengu nagu ära lõpetada, et olete aru saanud, millest see probleem seisab. Mõningad väiksed veidrused võib-olla on, mida võiks meeles pidada. See, mida see pilt nii-öelda ei näita, aga mis on aksiomaatiliselt nagu selge ilmselt, et see seadme tarkusega kaasneb nagu kasutaja rumalus. Jah? Ehk mida rohkem, ükskõik milline seade, mõelge ajalooliselt tagasi, milline kunagi oli auto. Selleks, et autot minna kasutama, no pidid sa sellest autost põhimõtteliselt kõike teadma. No sinna ei läinud keegi kasutama seda autot, kui ta oli jäänud hobusega sõitnud. No sellest asja ei juhtunud. Kui keegi tundsid autot, eks ole, siis läksid temaga sõitma. No tänasel päeval võiks öelda, et noh, mõni aeg tagasi, eks ole, robotid olid midagi sellist, et robotitega tegelesid need inimesed, kes roboteid nii-öelda oskasid teha. Tänasel päeval lapsed lasteaias tegelevad robotitega, panevad need kokku ja panevad need käima ja kõigil on jumalast okei sellega. Olete nõus. Et see maailm on nagu muutunud, mida see seade on teinud, eks ole, tähendab targemaks, kasutajaks ja see on väga okei. Selleks me teeme neid seadmed targaks. Kui midagi ei kaasneks sellega, et seade läheb targemaks, siis poleks neid mõtted targemaks tehagi. Midagi kaasneb. Ja mis selles rumaluses nagu tored, et on see, et järjest rohkem on kasutajaid. Et kasutajale nagu eeldused lähevad nagu järjest väiksemaks. Mõni aasta tagasi eeldused kõrgemad, täna on väiksemad. Ja see ongi hea.
no need teisest küljest need lähevad veel eeldused selles mõttes väiksemaks , vähem pappi on vaja seda kasutama nagu hakates , eks ole , aga noh , see on nagu väike nali , et noh , see teadmiste hulk on ikkagi nagu see põhiline , mis muutub . ja minu roll siis siin täna võib-olla oleks käia hästi kiirelt üle mõningad reeglid , mist siis teile mingisugune komplekt luua , ma ei tea , kas nüüd on hea komplekt või see on nagu halb komplekt , te võite pärast kritiseerida seda , on ju . noh , peategi , teile antakse mingid küsitlused kindlasti pärast , et kuidas oli , et siis te saate kritiseerida . aga võite kohe ka . kõige esimene asi , mis on hästi tähtis , et need seadmed on personaalsed . Nad ei ole mõeldud olemuslikult jagamiseks väga . vaatasite , siin oli kaks näidet , milles oli see probleem ka väga hästi nagu välja toodud , et kui me vaatame rahvusvahelist kooli , mida õpilane räägib , mul on siin kõik minu asjad sees , on ju , väga õige , see on personaalne seadus , sedasi ehitatud , peabki olema . ja kui me räägime Pärnust , eks ole , mis on probleem , nad tegid siin asju , mida keegi teine ei , noh , ei oleks pidanud nägema , see seade ei ole ette nähtud selleks , et sa paned siin asju , mida keegi teine ei peaks nägema . ehk nad on loodud oma olemuselt ühele inimesele kasutamiseks , nad ei ole üldse nagu jagamiseks mõeldud . jah , kui me seda tahame teha , meil on nagu noh , see Pärnu näide on väga hea tegelikult , ma arvan , et see on õige , nii peabki tegema , et kui me tegelikult ütleme , kõik peavad kasutama , siis me peame kuidagi seda nii-öelda seadmete puudust teatud nagu inimeste juures siis nagu korvama millegagi , aga noh , me peame aru saama , et see on nagu hästi suur nagu noh , vastutöötamine seadme olemusele . Seade ei ole selleks ette nähtud . et me peame seda siis kuidagi eraldi käsitlema , et kuidas me sellega hakkama saame . Need seadmed siis on selles mõttes personaalsed , et jälle , kui me tuleme selle , mis see eesti keeles oli , VOSK või , see mõte , et siis ma loodan , et see on minu telefon , võin selle kuskile kaugemale panna , äkki ta siis ei tee niimoodi , jah . Et kui me räägime sellest seadme kaasatoomisest , eks ole , siis seadme kaasatoomisel on küll see koht , eks ole , et jälle , et ei saa öelda , kuna see on nagu minu seade , et ei saa öelda , et vot näita seda või anna kõrvalolijale , kui tal ei ole või noh , niisuguseid selliseid asju ei saa teha . kui sa ütled , et võta oma õpik kaasa , eks ole , siis õpiku saad , no näita naabrile ka , on ju . aga et ma peaksin oma telefoni sisu näitama , noh , oma pinginaabrile , see ei ole päris okei . no te ei pea , tegelikult ei pea , noh , nagu on minu seade , on minu oma ja ma ei pea seda tegema , on ju . et selle koha peal jälle seda piirangut võiks teada , et ja mis on veel tähtsam , kui see , et nagu seda õpilasele rääkida , et noh , teadke oma telefonide kohta ka seda ja tahvlite kohta . et see nagu väga hea plaan ei ole , kui te vaatate , et Jüril ei ole nagu seda nutiseadet kaasa , siis võta minu oma . noh , see tegelikult ei ole hea mõte , selle koha peal peaks tulema mingisugune piirang ette pähe , et ei , et see on minu seade , on ju . eks , et ärge nii tehke . järgmine lugu , et mis on paroolid , on ju , paroolid on lahedad . ja me kõik teame , et paroole tuleks kasutada , aga millegipärast nagu ja see ei ole kuidagi noh , haridus inimestele kuidagi eraldi ette heida , no mina töötan infotehnoloogia valdkonnas , ma väidan , et enamus inimesi infotehnoloogia valdkonnas võtavad taskust telefoni , teevad niimoodi ja kõik on lahti . eks ole . et rohkem midagi ei ole nagu vaja . ja see ka ei ole hea plaan , et see nagu olemuslikult on halb mõte , sest nagu me rääkisime , see on teie seade , te justkui eeldate , et ainult teie näete seda , mis seal sees on , te iga päev toimetate selle eelduse peal , aga te noh , kaotate selle eelduse jaoks nagu noh , palju , kui te ütlete , et tegelikult noh , sinna saab ligi lihtsalt selle seadme kättesaamisega . et nagu sa selle kätte võtad , see on tegelikult kõik sulle valla , on ju , et siis te ei peaks sellel eeldusel töötama , et seal on teie asjad , on ju . et siis te olete selle justkui maailmale valla teinud , sest see , et telefon kaob ära , pigem on normaalne , kui et ebanormaalne . et iga telefon elu jooksul vähemalt korra võiks ära kaduda . see võiks olla nagu eeldus , on ju . no tõstke käed püsti , kellel on olnud juhus , et ta telefon on kuskil ununenud või ära kadunud , proovime , vaatame , kas see enam-vähem nagu kehtib , no on mõningad , kes ei tõstnud käsi tõesti , aga oli väga palju käsi , et see eeldus , eks ole , et telefon kaob ära , on normaalne , nii juhtubki . ja siis võiks uskuda , et sellest ei juhtunud midagi halba kohe . noh , et kui ta kadus , et sellest ei juhtunud midagi halba , et siis võiks nagu suhteliselt mõnusalt edasi elada . nii et selleks siis telefoni parool . teine asi , mida ma olen siis ka rääkinud , on see nagu SIM-kaardi parool , eks ole . kõigil on praegu telefonidel hästi mugav teha neid pagana mustreid siin , igasuguseid tehakse ja see on väga lahe . ja see on hea ja selle juures siis , mida me kaitseme , eks ole , on see seade ja sinna peale kirjutatud andmed . et sellega siis ei saa noh , midagi halba juhtuda . no et see , mis ma ütlesin , mis sellele telefoni juurde tuli nagu siis telefonidest , on siis noh , telefoniarve . et seda see telefoni värk ei kaitse . telefoniarvet kaitseb SIM-kaardi parool .
ja kui teil see on nagu 0000 nagu kõikidel EMT ja Tele2 klientidel on, eks ole, või 1234 nagu kõikidel Elise klientidel on, et siis see ei ole hea plaan. Et mul ei ole vaja selleks, et teie nii-öelda telefoni arvet suurendada teie telefoni, vaid teie SIM-kaarti. Ma võtan selle korraks välja, ma olen seda kirjeldanud ka hästi palju lastele ka, et see on ju hästi lihtne. Ma võtan selle SIM-kaardi välja, panen oma telefoni, teen vajalikud kõned, panen selle SIM-kaardi sulle tagasi. Ainus, mida sa märkad, on see, et su telefon on millegi ennast välja lülitanud. No see ei ole väga kole lugu, seda ikka vahest juhtub. Lülitad siis see tagasi kõik töötab, midagi halba juhtunud. Halba juhtub alles siis, kui telefoni arve tuleb ühel hetkel. Ja siis ka sõltuvalt sellest, et kui palju ma seda kasutasin, kas märkad või ei märka seda, eks ole, et see kõik on selline, noh, ütleme, ja milline see valulevi on, et mõnikord, noh, no, on 10 eurot suurem arve, siis mõnele perekonnale see ei loe nagu midagi ja läheb elu edasi, aga no, seda võib juhtuda nagu kuude kaupa, nii, ja siis on see halb lugu. Ja nii, et kindlasti need kaks osa vaadake mõlemad seal, et see telefoni parool oleks olemas ja SIM-kaardi parool oleks vahetatud ja see, mis nagu teil poest kätte antud oli, et seda see võiks teha. Nüüd järgmine lugu on see, et see lukustamine, et see on lahe, kui ta on seal peal, ta peaks nagu ise sinna peale minema. Teie seda kindlasti ei tee kogu aeg. See on täitsa jabur mõelda, et te viitsite kogu aeg ise, nüüd panen lukku, eks ole. No te ei viitsi. Ja jällegi te unustate, see on ka väga unustada, et kui see eksimine on inimlik ja siis me eksimegi niimoodi, et me eitselt unustame seda teha, mida ma arvasin, et peab igakord tegema. Et sellega tuleb siis tegeleda ja see on väga lihtne jällegi, et öelge, et kui kaua see asi peaks lahti olema ja mille ta lukku läheb ja see kehtib, siis täpselt samamoodi kõikide nagu erinevate seadmete kohta ei ole seal mingit vahet, et kas see on telefon või ta on nagu tahvel arvut. See, kuidas oma käe kella lukku panna, see on hoopis keerukam lugu. Et sinna valdkonda me alles jõuame, et kuidas välja mõelda see, et missugused ohud lähtuvad sellest, et nagu mingisugused seadmed, noh, ei omagi teatud funksioone, mida me oleme just kui sellistele infotehnoloogilistele vidinatele, noh, see niimoodi öelda, et neil peaks olema. Aga need seadmed tõesti, millele seda oleks vaja, noh, seda on palju. Ja kõige lahedam näide selline on auto, eks ole, et tänapäeval, noh, ostes endale auto, mis ise pargib näiteks, noh, siis tegelikult võib öelda, et auto juhtimises ei ole ühtegi funksiooni, mida ei saa nii-öelda kodus diivanit üle võtta. Et põhimõtteliselt saab nagu sellisel juhul teha selle autoga kõike, kui tema rool ikka on juba elektrooniliselt juhitav, ehk siis parkimiseks on seda vaja, siis järelikult on võimalik seda autot rünnata selliselt, et sa istud oma kodus diivanil ja noh, võtta nii-öelda kiirselt sõitval autol nagu kodanikul võimekus seda autot juhtida. Halb plaan, aga noh, saab teha. Et see on näidatud ka, kui te tahate, siis saate seda kindlasti uurida, et kuidas seda tehakse. Et see lukustamine praegu nendest teadmatest, mis me siin räägime, neil kõigil enamasti see on olemas. Kui me räägime tahvlitest ja nutitelefonidest, siis seal ikka saab lukustada automaatselt. Nüüd järgmine lugu juba räägiti natuke nendest rakendustest, et ja ma jätan selle Windows Phone'i kohe meelega välja, et see on väga okei seda välja, et kellelgi niisugust telefoni ei ole. No ma oma lapsega proovisin, ma tagasi, et oli täiesti frustreerunud selle peale. Osutus, et kui ta ausalt ütles, et ta on alla siis vist, ma ei tea, 12 aasta vana, no igal juhul noor, ma andsin talle sellest telefoni, siis noh, poes sinna nagu nende rakenduste poodi, nagu ta ei saanud sisse, et öeldi, et sa oled alaealine minema. Et noh, sellise telefoniga ükski laps midagi ei tee. Noh, uskuge, et teil on ka sellised koolis, et kui te sellise telefoni talle annate, siis te ei tee sellegi mitte midagi. Et ühesõnaga räägime nendest kahest, eks ole, ja siis võiks fokuseerida nendele asjadele, noh, mis on seal poes olemas. Lisaks sellele on veel 10 nii-öelda kohti, kust saaks igasugust rakendusi, vältige neid. Mitte sellepärast, et nad kõik ilmtingimata on head või halvad, vaid just sellepärast, et noh, et ei peaks liiga palju pead vaevama. Et noh, näiteks selle sama Google Play jaoks on, eks ole, see alternatiivid, praktiliselt kõikidel tootjatel on enda omad, võtad sa selle Samsungi või Sony või millegi muu sennis on ju, ja see on olemas Amazonil oma nii-öelda rakenduste poodi, kõik need on olemas. Aga ärge mingi sinna. Noh, proovige piirduda nendega, mida saab siis nendest kahest poest. Sellepärast, et noh, keegi jõuad ei õpetada, et missugused poed on jääd ja missugused ei ole. Et lihtsam on piirduda nendega, mida siis ametlikult on välja kuulutud, et need on toredad poed. Mitte, et see tagas ka, et kõik need on turvalised, aga ta annab nagu oluliselt rohkem sellist turvalisuse nagu garantiida. See põhiline on see, et ei võta maha mingisuguseid piiranguid, mis seal olema peaksid. Et see kõige tähtsam, mida te sellise juhul nagu tagat, on see, et tõepoolest see telefon, noh, ei ole
nagu teie käsu peale lahti tehtud. Et kui te ütlete, et võtame sealt nagu selle rakenduse ja selleks tuleb teha ja seal on teil YouTube'i õpetus selle kohta, kuidas seda maha võtta kõike, aga pärast seda, kui sa seal ühe rakenduse oled sinna peale pannud, see telefon on lahti nagu noh, põhimõtteliselt kogu maailmale kasutamiseks ja mitte nendele eesmärkidel, mida te ei arvate. Et noh, see YouTube'i video, te lihtsalt ei suuda aru saada, et mida selle YouTube'i video juures kõik need nagu pisiksed noh, näpunäited teevad. Ei peagi aru saama, ärge tegelege. Et kui läheb nii keeruliseks, siis öelge, et noh, see pole mulle. Et mul ei ole vaja, sest ma ei taha õpilase õpetada, kuidas võt, kõiki neid asju teha. Et õpilane peab saama, lähed sinna veebipoodi, vajutad nuppu, sul on see rakendus olemas. Kui nii käib, siis on hästi. Kui nii ei käi, siis jätke tegemata. Väga lihtne. Siis järgmine lugu, mis on täpselt selgelt teema, on siis see jagamise lugu, eks ole, et õigused ja ligipääsud, eks ole, et need õigused, jällegi, kui teil rakendus küsib mingisugused õigus, siis te peate aru saama, mis õigused need on, mida ta küsib, ja seda siis eelkõige koolitunnist kasutades, te peate aru saama, et te käsite need õigused jagada kõikidele õpilastele oma telefonides. See võib olla teile väga okei, aga see võib olla õpilasele ei ole väga okei. Et see... No kõige lihtsamad näited on, et noh, mina näiteks oma lastele võin julgelt öelda, et andke tuld, et võite nagu öelda need appi sisesed ostud, meie pärast kõikidel rakendustel, mis teil on, võib see olla. Neil pole ühtegi kriidikaarti siin üles kirjutatud, et millega saaks midagi tegelikult neile müüa. Endale ma seda küll ei tee. No sest mulle saab midagi müüa. Et need on, reeglid on erinevad, eks ole, et peate aru saama, kui te ütlete kellelegi, et võta see rakendus, pane see käima, siis seal tuleb kaasa mingi rida õigusi, mis selle rakendusele annad ka. Ja te peate aru saama, et see, mis on teile okei, võib-olla sinna pole okei alati. Või noh, need võivad ka õpilaste kaupa erinevad olla, eks ole, et ühele õpilase see on okei, teisel mitte. Need sellised lood on ju, et ja ligipääsud siis samamoodi, et te peate jagamisel eriti nüüd, jälle meeldis väga see näide rahvusvahelisest koolist. Ma ütlen, et see oli väga lahe näide sellest, et kuidas peab olema. Et tegime koolitunnis ühe asja ja see asi ei saa sellest koolitunnist ära minna. Ta ei lähe sealt kuskile. Mõelge nagu vastupidisele näitele, see õpilane tegi selle väga personaalse loo. Võib-olla see on südant soojendav ja mida iganes on, täna, nüüd ja praegu. Aga mõelge, kui see oleks nagu, noh, vastupidi kõigile Googlis nagu otsitav ja vaadata. Et kas ta kooli tunnis seda tööd tehes mõtles, et see peaks nii olema? Ilmselt mitte, eks ole, ta tegi kooli tööd ja võib-olla tuligi hästi välja, võib-olla see on vaja aegade, võib-olla see peaks viimalus olema. Aga iseenesest see näide, et ei saanudki kätte, on väga äge. Uskuge, et nii peakski olema. Kui ma teen kontrolltöö või nii-öelda iseseisva töö, siis selle eesmärk ei ole nagu seda maailmaga jagada, vaid selle eesmärk on tõesti seda tuua koolitundi esitleda ja saada nii-öelda see oma õpitulemus sellest kätte, mis iganest on. Et ei pea neid panema kõiki YouTube'i, ei pea nad olema nagu avalikud blogid kuskil veebis, et noh, see võib olla nagu väljund, aga see peab olema nagu väljund pärast seda, kui ma olen ise otsustanud, et ma tahan selle sinna panna. Et koolitunnis ma tegin asja ära, mis oli vajalik, eks ole nüüd, aga mul tuli nii hästi välja, et ma tahaksin seda kuskil veel panna. Ja see on nagu lisavõimalus, on järgnev etapp, eks ole, mitte see, et ma koolitöö tegemiseks pean ise enda elu nii-öelda interneti panema. Seda nagu kohustust panna õpilastele ikkagi on väga, väga vale. Esiteks on nad üsna tihti nii noored, et nad ei, noh, nende igasugune sisemine kontroll sellest, et mida nad nagu jagavad puudub, eks ole, teiseks noh, see õigus on antud nagu neile lapse vanematele, mitte lastele, eks ole. Ja lapsed ei konsulteeri, ma tunnistan, minu lapsed ei konsulteeri, et mida nad kirjutavad oma kodutöödesse või tunnitöödesse veel enam, eks ole. Et ma nagu usun, et see, mis seal jagatakse, see on okei, sellepärast, et see jääb kuskile piiresse. Jah, õige. Et noh, suvevaheaeg, eks ole, kus iganes me suvevaheaeg veitsime või mis seal toimus, eks ole, see kirjand ei, noh, see ei pea minema välja. Õige, nõus, jah, ma arvan küll. Et need on sellised toredased, siis rääkisime natuke sellest kadumisest, et kadumine on loomupärane, et siis proovige leida üles need kohad, mis on nagu olulised ja et tuleb nagu kaugelt saada seda üles leida, ehk siis, et telefonidel on olemas sellised funksioonid, et te saad kelle veebisaiti sisse logida ja kus see telefon on parasjagu. Ja telefon ütleb, kus ta on, see on väga tore, siis saate leida. Lootuses, et keegi ei võtnud seda teilt, vaid te tõesti kaotasite seda. Järgmine asi, et kui tuleb välja, et seda ei saa enam leida, kuigi ta peaks nagu sisse lülitatud olema, siis võib juhtuda, et keegi ka võttis selle ära. Järgmine asi oleks see, et kustutad andmed sealt pealt ära, milleks on ka võimalus teile loodud, eks ole, mis praktiliselt tulevad kõikide nendel telefonidega kaasa kohe. Ja siis kolmas asi on see, et kui te olete need andmed sealt telefonist ära kustutanud, siis võib-olla mõni neist on teile väärtuslik, läks proovige kuskile kaugele tekitada koopia sellest telefonist, nii-öelda väljapoole, et telefoni seest kuskile välja.
koopia neist asjadest , mis võiksid väärtuslikud olla . jah , need on lihtsalt selle kadumisega seotud asjad . Sellest sildist ei ole väga kasu , nagu te aru saate . et see ei aita . igasugused automaatsed sisselogimised igale poole ja ühendumised ja aktsepteerimised , et need on halvad oma olemuselt , et proovige neid vältida . Nad on hullult lihtsad , nad teevad teie elu tõesti väga lihtsaks . istute kuskile maha ja kõikvõimalikud wifi võrgud on teie nagu telefoniga kohe ühendatud . ja vastupidi ka , istute kuskile maha ja kõik seadmed , mis teie ümber on teiega ühendatud , on ju . et noh , see on jällegi koht , mida peaks proovima vältida , igasugused toredad ühendusviisid nagu sinihambaga ühendused või siis oma võrgu jagamine näiteks , et kui klassiruumis ei ole parasjagu head võrku , siis noh , võib mõnikord seda ju mõelda , et ma siis , kui minu telefonis see võrk on , et ma jagan selle siis laiali klassi peale , aga vähemalt siis , kui te seda korraks teete , siis proovige see kohe pärast seda ühendumise nagu tekkumist , siis see parool , millega sinna sisse saab ära vahetada , et see nagu järgmises tunnis enam ei kehtiks . et seda siis nagu automatiseerimist sealjuures vähendada , kui automatiseeritus on väga hea lukustamise juures , siis jagamise juures pigem mitte . et seal proovige seda vähendada . nüüd mul paluti tegelikult rääkida nendest rollidest siin ja ma proovin siis ka nendest rollidest rääkida , nii nagu mina nendest aru saan ja see ei ole mingisugune lõplik tõde , aga see on päris hea , noh , see on üsna lähedal sellele . Et kõigepealt see ei ole nagu pooleli jäänud lause , et see nutiseade on väga tähtis , just sellepärast , et ta on . ta kuskil on olemas , et selles mõttes seda ignoreerida , seda fakti ei ole võimalik ignoreerida . kuigi väga paljud koolijuhid tahavad , eks ole , et seda , noh , viimase aja näited nagu nendes osades on just see , et meie nagu kooli mingisugused ühed ja teised asjad , neid ei saa nagu tahvelarvutis vaadata , need on ainult nagu PC ja aamen , on ju , et seda ei saa teha nagu , kui sul on kodus vaja mingit kodutööd teha , siis sul peab olema nagu arvuti . ja siis lapsevanem ütleb , et ei , et mul ei ole enam arvutit kodus , et mul on tahvel ainult , on ju , et see peab seal tegema . et noh , see , sellega peab arvestama , et see on olemas ja ta on seal , et jääda , et noh , ta vähemalt täna kohe ei lähe ära . võib-olla 20 aasta pärast seda ei ole . täna nüüd järgmised aastad on . et arvestage , et ta on olemas , on ju , siis sellest lähtuvalt tegelikult kohe ongi järgnev lugu , et kehtesta need reeglid . minu meelest on nagu kõige haledam värk see koolijuhi poolt , kui ta jätab selle iga õpetaja defineerida , et kas siis tunnis võib nagu telefon olla või , et kas koolis üldse nii-öelda saab seda kasutada või ei saa , eks ole , et noh , see ei ole õpetaja asi . see on nagu niisugune ühiskondlik kokkulepe , mis peab nagu juhtkonnast tulema . et kui teda sealt juhtkonnast ei tule , siis seda ei ole olemas ja tegelikult õpetajal on väga raske seal võidelda ükskõik millega selle juures , kas ta tahab sinna saada või ta ei taha neid sinna saada , mõlemaga on raske . et selles mõttes reegli kehtestamine on ikkagi nii-öelda mingisugune kõrgemalt poolt tulev nähtus , millega võiks koolijuhtkond hakkama saada . siis ükskõik , millise reegli sa kehtestad , kui sa oled juht , ole nagu kohe valmis tunnistama , et sa eksisid selle reegli tegemisel . noh , et meil on täpselt kahesuguseid koole kindlasti olemas , on koolid , kus on täitsa selgelt kodukorras kirjas , et mitte ühtegi nutiseadet mitte kunagi siia kooli , fine , on ju , mõistlik reegel , eks ole , toimib , meil on täpselt samamoodi need koolid , mis ütlevad , meil praktiliselt igas tunnis vähemalt nii-öelda peab kaasas olema ja sellepärast , et see on õppetöö nagu põhiosa , nii nagu sul on pinal kaasas , nii on sul ka nutiseade kaasas . ka jälle väga fine reegel , on ju . mõlemad on toredad reeglid , aga ole valmis selleks , et tuleb nagu mingisugune tore argumentatsioon , mis ütleb , et see reegel on vale . et sa oled valmis seda nagu ümber tegema , sest see maailm , ükskõik mis moel sa selle kokku leppisid täna , muutub poole aasta või aasta pärast , tulebki mingisugune uus argumentatsioon selleks , et kas neid on vaja või neid ei ole enam vaja , ja sa pead muutuma . Et ära kujuta endale ette , et sa tegid nagu mingisuguse tohutult hea otsuse järgmiseks 20 aastaks , ei teinud . sa tegid nüüd ja praegu parima , mis oli võimalik , on ju , et see on hästi tähtis , et koolijuhtkonnad ka üsna tihti noh , kipuvad noh , stagneeruma sinna , mis nad korra on otsustanud . et see ei ole hea plaan , et siin kindlasti on nagu maailm piisavalt muutuv , et tuleks kaasa tulla sellega , kui muutus toimub . ja kõige viimane on siis see selline noh , tunnustamise pool võib-olla ja võib-olla see teine , noh , negatiivsem pool sellest tunnustamist , ehk siis laitmise pool , et hästi lihtne on kritiseerida neid , kes siis proovisid ja noh , kellel ebaõnnestus midagi . palju raskem ja see on tegelikult juhtkonna ülesanne , on see , et need , kes proovisid ja ebaõnnestusid , et neile anda julgustust veel proovida . ja see on , mina arvan , midagi , mida siis juhtkond peaks tegema , et see on juhtkonna kindel ülesanne , et leia need , kes proovisid , ja kui nad ebaõnnestunud , proovi nagu neid motiveerida veel proovima .
no sest see viib edasi , et noh , see , et sa neid kritiseerima lähed , et kulutasid mitu tundi ära ja vaata , mis tulemus on , kõigil on paha tuju , see ei ole hea . Proovi leida seda motivatsiooni , et uuesti , uuesti ja uuesti , me proovime uuesti ja uuesti , küll me hakkame välja ka tulema , on ju . nüüd õpetajale on siis hästi tähtis see sõnum , et need kaks asja on erinevad , nii nagu ka see ülikooli jutt näitas siin , et peab arvestama , et erinevad nagu need seadmed on , et eriti kui me ei jaga neid koolitunni nagu keskelt välja , vaid ütleme , et õpilased tulevad oma seadmega , siis vähemalt seda kahte keskkonda peate alati silmas pidama , et mõlemas on midagi , milles saaks toimetada . et ei piiraks nagu seda keskkonda kuidagi ära ühe kodanikuga ja selleks on kõige lihtsam viis see , et kasutage internetti . tähendab , internet töötab mõlemas nagu seadmes väga hästi . kõik , mis tuleb nagu otse internetist , on väga hea , kõik , mis tuleb äppidest , on niisugune keerukas . et äpp võib olla või siis nagu ei ole ka , on ju . aga see , mis on internetis lihtsalt nagu kättesaadav , raudselt on olemas mõlemal platvormil ja isegi Windows Phone'il töötab internet , kui seal midagi muud ka ei tööta , eks ole . ja see , millest natuke juba rääkisime , et kindlasti mõelge eelduste peale , et kui te lasete neid äppe ja asju kuskilt võtta , siis te peate kuidagi nagu hästi laia silmaringiga olema ja aru saama , et milline on selle nii-öelda käsu , mida ma ütlen , et mine lae endale see rakendus alla , milline on tema nagu võimalik negatiivne mõju . mitte ainult mulle , vaid õpilasele . ehk te peate aru saama , kuhu ta salvestab need andmed , mida õpilane sinna saadab , näiteks . et kas need on kuskilt nagu täiesti suvalisele inimesele kätte saadud või ei ole . et kas sedasama kodutööd on võimalik pärast nii-öelda maailmale jagada või see jääb sinna , kus see õpilane tegi . et kui ta teeb pilte ja jagab oma seda rõõmu , mis koolitunnis on , et kas see läheb nii-öelda kuskile avalikkusele või see jääb nagu jälle selle seadme sisse , et kui te ise seda teete , vaatate , et see kõik töötab , see on funktsionaalselt lahe , see ongi lahe . aga nüüd seda laiendades ja öeldes , et õpilased ka teevad seda , vot siis see reeglistik läheb teistsuguseks , te peate hoolitsema , et õpilastega selle kõige juurde ei juhtu midagi halba . muidugi te selle juba tuvastate , eeldus on see , et te tuvastasite , midagi head juhtuks . saage aru , et no ma kuidagi ei ütle , et see nagu olemuslikult halb on , pigem vastupidi , et te leidsite , et midagi head saaks teha , on ju . et järgmine lugu , mida te peate küsima selleks , et seda turvalisust tagada , on tõesti see , et vaataks ka , et midagi halba ei juhtu . ja see on hoopis teistsugune küsimus . et kindlasti küsige endalt see ka ära . ja õppija kohta mul ei ole nagu väga palju jutustada , et ärge nagu arvake , et kuidagi lapsed on läinud teistsuguseks . tegelikult ju , et nad on täpselt samasugused . et nad ei ole kuidagi läinud hullult palju targemaks , nad on uudishimulikumad kui teie , neil on rohkem aega tegeleda enda jaoks huvitavate asjadega kui teil , aga sellepärast nad ongi lapsed , on ju . aga see ei ole teistmoodi kui vanasti . ja nad ei ole kuidagi selles mõttes üübertargad , et te saate neile öelda , et tee see asi ära , et me noh , siin koolis ise ei oska , on ju . et ta teeb selle lapselikul moel , ehk siis vaadates ainult seda positiivset stsenaariumit , eks ole . et see on see hästi tähtis koht , et siin seda kriitilist mõtlemist , mida ma ütlesin , et mõelge , mis võib halvasti minna , ei tule sealt , see ei ole omane sellele põlvkonnale veel , kes on koolis . Nendel tuleb see nagu aastatega alles , on ju . igasugused forseeljuse õpped on jälle sellest väga okei , on ju , et õpetad lapsele kõigepealt ja siis see õpetab kogu ülejäänud klassi ja see on väga fine , seda on siis nagu sajandeid tehtud ja niimoodi õpetataksegi väga efektiivselt ja on tehtud nii , eks ole . et kindlasti ärge arvake , et nad ka selles mõttes lollimad on , et see ka , et nagu see , et inimesed kasutavad nutiseadet hästi palju , kogu aeg istuvad seal sees , see ei tee neid rumalaks olemuslikult . Nad võivad olla sellegipoolest rumalad tegelikult ka targaks kuidagi sellepärast , on ju . et kindlasti ta võtab midagi ära , midagi annab , ma olen seda kogu aeg rääkinud , et ei ole olemas midagi , mis on nagu väga selgelt ühesugune , eks ole , et kui kunagi tulid raamatud , mida me kõik väga targaks ja tähtsaks peame , siis see võttis meilt väga palju ära ühiskonnana , me oleme väga paljust loobunud , mis meil enne seda raamatute tulekut oli olemas . aga me ütlesime , et tuli midagi , mis on parem . ehk siis see loobumine oli seda hinda väärt , eks ole , samamoodi , on tulnud mingid asjad ja kui ühiskond lõpuks leiab , et see ei ole seda väärt , seda hinda , no siis nad võiksid ära kaduda . kas nad kaovad , seda me ei tea muidugi , see on , ühiskond on väga halb nagu õppima tegelikult , aga kui ühiskond otsustab , et see on seda hinda väärt , eks ole , et me läheme edasi nende seadmetega , siis ei juhtu nagu midagi koledat ka . aga millestki me kindlasti loobume , mingid asjad jäävad kindlasti ära . et kuidas saavutada see , et õpilased endiselt nii-öelda vahetunnis räägiksid omavahel , mitte ei chatiks , on ju , et see on nagu väga keeruline . sest isegi , kui nad selle telefoni kinni panevad , siis nad vahetavad ikka lühisõnumeid . ja te panete tähele , mis nad räägivad . et siis see , noh , sõnumi formaat on ikkagi tulnud sellest nagu nutiseadmekeskkonnast , mitte
nii-öelda emakeeletunnist . jah , et see , ma ei oska seda öelda , kuidas see käib , aga noh , seda võiks mõelda või see on nagu selline väljakutse , et kuidas nad välja tuua sellest mõttemallist , mis sealt seadmest tuleb , see seade on oluline , sest temaga saab suhelda noh , ja rahvusvahelises koolis eriti saab suhelda nagu nende inimestega , kes on sulle lähedased . sa tuled kuskile , kus sa oled võõras , eks ole , sa pigem vajad seda suhtlusvahendit , on ju . aga ega see Pärnus väga teistmoodi ei ole , ikka vajad neid teisi suhtlemisvariante ka , on ju . ja rohkem ma ei jutusta praegu , et vaadake neid , nii nagu viidatud oli , targalt internetis.ee ja nutikaitse.ee , nendest saab ikka toredaid asju lugeda vahest , me sinna postitame midagi toredat . jaa , küsige , kui teil on küsida . andke käega märku , küsimus tuleb . tere , mul kõigepealt üks märkus , et Windows Phone ikka kasutatakse . muidugi . minul endal on , mu lastel on ja äppe on ka piisavalt . aga küsimus on hoopis telefonide kohta , mis kaotatakse ja mina olen näiteks isiklikult leidnud hästi palju neid ja minu lapsed on leidnud ja lapsed on leidnud siis nutitelefoni bussis , ilmselt samasugune laps on kaotanud ja kaitse oli peal . Nad muukisid selle lahti , ma ei tea , kuidas . aga mõte on selles , et tegelikult see oli hea tegu , sest ma sain omanikuga ühendust võtta . et kui nad on kaitse all , siis on väga raske tagastada neid telefone . väga kas... ei ole . ei ole . ma kohe selgitan , et kui see kaitse on peal ja see telefoni leidmise funktsioon on sees , siis kui minu telefon näiteks keegi proovib sinna lüüa , siis ma ei mäleta mitmenda korra peale , kümnenda suurusjärgus vist korra peale , et ütleb see telefon viisakasti sellele leidjale , et see vist ei ole sinu telefon , kas sa tahad omanikule sõnumit saata . aga kui see on laps , et kes see omanik on või kuidas see nagu töötab , ma ei ole kunagi meili aadress tuleb öelda , et kuhu see tuleb saata siis nagu see sõnum , et siis teada sellest , et see telefon on leitud , kuhu läheb . Et mina panen oma aadressi . ise nagu sätid selle sinna ette ära , et mis siis juhtub , kui see stsenaarium tekib . Seda siis saab teha . jah , aga siis peab teadma , kuidas jaa , aga neid lahtimuukimise viise muidugi , need ei ole väga keerulised . Et jällegi , kui te noh , vaatate seda telefoni , eriti neid noh , mustritelefone , millega mustrit avatakse , siis mustri sees eriti tähed ei kordu . noh , need punktid ei kordu , eks ole , nad käivad enamasti nagu ükskordselt läbi ja siis sa vaatad sinna telefoni peale , saad näha sealt , et mis see muster on . see ei ole väga keeruline . ehk siis soovitus oleks kasutada mingit tähtedega on lahedam . Tähtedega on lahedam , sa saad panna nagu ühte tähte mitu korda , mitte kuidagi aru ei saa , et mitu korda sa sinna vajutasid , isegi kui sa näed , mis tähti on vajutatud . et aga mustriga on küll jah , see , et seda on lihtne vaadata . jah , et see oli üks mõte , et tegelikult neid saab lahti muukida ja teine mõte on see , et näiteks oma lapsed ka panevad need lukud peale ja tulemus on see , et nad ei ütle isegi vanematele neid paroole . muidugi . jaa . ei , see on normaalne . see on normaalne , siis me ei tea , mis toimub , sest kui õpetaja ütleb , kontrollige oma laste sõnumeid , seal ropendatakse , mida iganes , me ei saa seda teha . Ma siis , see on väga hea märkus , tõepoolest , et kui õpetaja ütleb , et kontrollige oma laste sõnumeid , et seal ropendatakse , siis see õige viis käsitles on see , et minna lapse juurde , öelda , et näita mulle neid sõnumeid siis , mida te vahetate . no eks me proovime . et see kindlasti on oluline , et kui me räägime igasugustest nagu õpetustest eluks , siis nagu parooli enda teada hoidmine on minu meelest üks selline maast madalast teadmise tekitamine . et see tulebki nagu selgeks teha , et see on midagi , mis on sinu oma . noh , nii nagu sa ei küsi lapse käest hambaharjalaenuks , noh , ei peaks sa küsima tema käest tema parooli , eks ole . küll aga noh , sa ütledki , et see telefon läheb minema , kui sa ei näita mulle , mis seal sõnumites sees on , on ju . see õigus sul on , on ju . aga mitte nii-öelda seda õigust , et vaadata seda ilma tema küsimata , vaid et ongi , ja muide , abikaasadega on samamoodi , mis on palju suurem probleem . mis te naerate , et nii-öelda politseiavaldustes ikkagi see on täitsa olemasolev kaasus , et abikaasa kaebab nii-öelda teise osapoole peale siis ja ütleb , et on tehtud ebaseaduslikku nii-öelda jälitustegevust ja see on ebaseaduslik jälitustegevus , kui sa võtad abikaasa telefoni ja lähed sinna sisse . lapsed on ka muide esitanud neid avaldusi oma vanemate peale . Ja see on väga kurb , selles mõttes , et sinna ei peaks minema , tegelikult neil on õigus oma privaatsusele , oma elule , eks ole , eriti mingisugust east alates , eks ole , ei tohi seda teha , aga kui sa ei ole seda algusest peale ise ka harjutanud , no siis sa unustad ära , et ta sai vahepeal nagu 16 teise , noh , see on nagu nii . kas on veel kommentaare , juba tuleb üks küsimus tagantjärele .
Mul on küsimus niisugune naiivne ja võib-olla rumal. Kas hakatakse õpetama, kas hakatakse õpetama õpetajad ja õpilasi, et mitte kasuta üldse sõnumeid või keelata sõnumeside üldse? Kas on see perspektiivne üldse teema ja miks? Proovin mõelda, et kas ma saan küsimust õigest aru, et nii-öelda see lühisõnumite saatmise nii-öelda vahetamine õpilise õpetajad. Üldse sõnumiside, sellepärast üldse on välja pressitud raha väga palju just sõnumide kaudu. Ja ei seda plaani, et see ära kaoks, seda kindlasti ei ole. Selleks puudub äriline motivatsioon ja kui äriline motivatsioon maailmas puudub, siis järelikult seda ka ei tule. Et noh, selles mõttes, et me elame maailmas, kus raha defineerib ikkagi selle, mis juhtub. Sõnumite edastamine on raha, sõnumite mitte edastamine on raha kaotus, väga lihtne. Ei, me oleme õpilasi ja õpetajad, ükskõik palju õpetada, aga